Чӑваш Енре астармӑш вӑйӑсен бизнесне йӗркеленӗ арҫынпа хӗрарӑма судпа айӑпланӑ. Ҫулталӑк ҫурӑ Канашри ҫак ҫуртра казино ӗҫленӗ. Унта ют ҫынсене кӗртмен, асӑрхануллӑ пулнӑ, видеосӑнав йӗркеленӗ. 39 ҫулхи арҫын тата унӑн 40 ҫулхи паллакан хӗрарӑмӗ 2016 ҫулхи январьтен пуҫласа 2017 ҫулхи 14 мартчен астармӑш вӑйӑ салонӗ йӗркеленӗ. Ҫак вӑйӑ салонӗнче 10 вӑйӑ автомачӗ тата 5 компьютер ларнӑ пулнӑ. Вӗсем интернет урлӑ ӗҫленӗ. Ҫак вӑйӑ салонӗнчен айӑпланакансем пурӗ пӗрле 1 миллион та 400 пин тенкӗ саккуна хирӗҫ тупӑш илнӗ. Следовательсем 12 обыск ирттернӗ, ҫапла вара вӑйӑ автомачӗсене тата ытти вӑйӑ аппаратурине туртса илнӗ. Уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн суд айӑпланакансенчен пӗрне ҫулталӑк ҫурӑлӑха, теприне ҫулталӑк та 4 уйӑхлӑха условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарма, унсӑр пуҫне 100 тата 50 пин тенкӗ штраф тӳлеттерме йышӑннӑ. Приговор хальлӗхе вӑя кӗмен.